Muy buenas magiqueros, vamos a nuestro unboxing de rigor de una cajita de Battle for Zendikar. Así que ánimo, suerte y que salga expedición.
Bueno, pues resumimos un poquito entonces, ¿no? Aparte del taquito de tierras espectacularmente bonitas, que ya sabéis todos. Tengo 3 foil. 3 tierritas foil que molan mucho y luego entre las foil un Felidar Felidar y bueno, un poco chistilla. Esto que a lo mejor yo uso. Pero bueno, divertido. Divertido. El plato, el premio, una Misty. La Misty Rainforest. Y esta no está ni mordida por los lados. Y no tiene el desbastado ese, o el, Bueno, el mal cortado ese de un tiene lado. una pizca mal cortada, pero lo tiene mejor que Está otro. espectacular. Luego un par de emblemas y un elemental, un token elemental y el token del 10-10 que es el gemelito de los gemelos de los Eldracis. Entonces, de las míticas, pues nada, un poquito el Omnat el más llamativo, porque lo demás, bueno, no es tan, Quizás no es tan el espectacular. y este también, descolorido. Y luego tenemos, entre las raras, este que está muy bien. El Buscaldracis. Y luego ya, bueno, un poco de todo, porque la verdad es que con tanta rara da un poco de juego a todo. Una tierra. Solo un par de tierras, eso sí es cierto, un par de tierras, sí, pocas tierras. De las dobles. Y bueno, un poco de todo. Resumiendo, buena caja, sobre todo con el Misty Rainforest, pero vamos, en general no ha estado nada mal. Alguna mítica un poco más espectacular quizá hubiera sido ya ideal, pero bueno, así, puede valer. Un cajote. Pues nada, gracias por vernos, cualquier cosita, ya sabéis dónde andamos.